Ko jing. Kak jing. Jing. Are balali kumtra. Kajing si kajing. Kajing iuli kata. Kajing jal mah. Ban yo jing kabasisya. Mehte laku musniang. Dang step laku ajing iye. Haba meso kumtar te. Wat nok degalak kenya. Hang ta men siyo kata kajing iye basisya jong meh. Baka ta kenyok om nga. Mele om tip. Nga lay la yo nga da ka wei ka bleu ka banga Kon ka melan. Lek bleu man ka sewe. Cukol kay nga pelak. Tang ba nle kom nomo. Ba dehi ka juk all in one kumba ongki bleu. Oh, men ong kuli kumta. Kendat seem. Tip me. Babel lai ki senteu. Syupu itnat kitang nak lol. Kat banasya. Lakum ba ong dekal. Purana jesti. Na yatu komti. Ni ong me kumno. Haba tang jing long sam laro ompat pura. La kloy ki kakelalang kenya. Lada sang dok put lei sa upu keni teme. Kama siap kan kenrup hi. Dai hak ni ken lok. Kat badang wat jing nga. Yo nga pen banda i jing. Jing jin ja. Kirang rajit kita sakti. Kat no jinjar ban semnya ki. Lakung kisyar baklem dan sam. Kat sabalam ki kapeleng. Satang dagi menjot sudah. Darong kong ki pencabang. Satang dagi menjot sudah. Darong kong ki pencabang. Tang usul tiup ampat kubah. Krisi klan pedang na cengala semah. Jinglong samla ampat pura. Kila ada kloy kelalang kenya. Kau lang yau baik isu kerna. Namar buram laja. Kau lang yau baik isu kerna. Namar buram laja. Satang dakarong kong sudah. Ya kamen jon ki pensaba. Lada pukini usang dobon. Siap hikan kindrom. Satang dakarong kong sudah. Ya kamen jon ki pensaba. Lada pukini usang dobon. Siap hikan kindrom. Lakum pi merat klem nong sarai. Ya madan cema kia lekai. Tangki pukeni lalat sisa. Banyo dopun kis ngomuja. Satangki met second hand sudah. Banyak keren rus ngausalia. Satangki met second hand sudah. Banyak keren rus ngausalia. Ban senjing ika basisya. Hap sang bunteli ki jaka. Laku ki hesorkan minta. Ngitip kine tang si jaka. Lakum ki hesorkan minta. Kine tang si jaka. Lakum ki hesorkan minta. Haban lelang kumta. Satang dakarong kong sudah. Ya kan
menjon iteng tabah lada kini usang doon siap ikan kindrom satangda karongkong sudah ya menjon iteng tabah lada kini usang doon siap ikan kindrom. Please share, like and don't forget to subscribe so that you won't miss any updates.